Khrihfa timi hi biaknak lei ma si pennak lei timi kha zan ah hmasa bik ah mu tete ka khan duh, challenge ka lak duh. Khrihfa timi hi biaknak lei ma si pennak lei timi. Cucu Khrihfa timi hi biaknak lei a si a timi le pennak lei a si timi kha tuzan ah tuzan a rami tuzan cu mino tam deuh kan hmuh hna i Philip Malaysia nan rak phanhmi hi biaknak lei man an phanh pennak lei in biaknak lei ma Malaysia nan rak phanh pennak lei in kha atu ah Laimi kan si caah Lai holh kan chim lai mu. Laitlang nan tlik tak mi khi biaknak lei man nan tlik tak pennak lei in ruah awk tak, ruah awk tak. Laitlang nan tlik tak timi khi pennak ruang ah nan tlik tak biaknak ruangah, ana ruang ah nan tlik tak thlacam lo ruangah. Tuzan cu tete khanmi cu mino caah cun hmual a ngei taktak, hmual a ngei taktak. Tuzan hla nan kan sakpi hoi hi hmun ah luatnak um seh, hi hmun ah damnak um seh, hi hmun ah teinak um seh na timi kha hi bioscope zong hi maw chim na rianṭuannak nifatin te na chan na peknak hmun khi maw chim, zarhpi ni nazi pakhat na va kalnak te khi dah chim. Nihin chun cu chun tlak thlacam piak ka bai thla ka thlacam piak ka halmi Kawlram i ling an hnin ruangah thlacam a ka halmi, India ram lei a tlik ruangah thlacam a ka halmi, cule Australia le America lei pawl zeite India ram lei le Kawlram ah a tlimi hna an unau caah thlacam a ka halmi khan tam tuk i thlacam an ka halmi kha zoh ah hin biaknak lei lawng te an ka hal, pennak lei an ka hal lo pakhat hmanh. Pennak lei Jesuh siangpahrang ṭhawnnak lei an ka hal lo i biaknak lei in an ka hal i thla rak kan campiak ve law tian ti kei kha thlacam piaktu ah an ka ser i ka cam lai nan ngah lo sual ah te ka ti a poi lo an ti. Thlacam piaktu thlacam piak an ka hal ko nain thlacam lai nan ngah lo sual ah ti a poi lo an ti. Ngah lo sual a poi lo dingmi rian cu pam tuk ah pam tuk, pam tuk, pam tuk, rian pam taktak. Biaknak lei kan kalmi he pam taktak. Tuzan hla nan kan sak pengmi le tuzan Khrihfa hla kan sakmi ka ngai hoi zei an ti, Khrihfa kan simi hi hell tlak lo ding am kan si, hell tlak ṭih tuk i hell tlak lo ding in vancung phanh ding am Khrihfa kan si silole atu lio i na mit na aunak kip, rian na ṭuannak kip, na thawn na chuahnak kip ah maw ceunak si ding ah. Tunai kha Jesuh ka ton i ka ceu cang ti cu mu. Jesuh ka Jesuh ka ton i ka ceu cang ati. Kan nih Jesuh ton in ceu ding ah maw Khrihfa kan si le thi tikah vancung phan ding ah. Malaysia phan mi pakhat man a ceu mi ka hmu hna lo eh. Nan ceu bak lo. Muihnak chung nan thlan nan phan dih. Tu Malaysia ka rak phan mi no tam tuk ka ton hna i muihnak chung a phan mi lawng te ka ton hna. Siapa ka cei tuk an ti long zeidah na cei ka ti, Malaysia ka phan ka rawk tuk a ti mi lawng te ka ton hna. Zia nan ceu lo maw tiah ti ceu hlah. Kha tuzan cu Johan Johan cu Johan Laitlang kan ti mu, Kawl holh in Shin Johan, Mirang holh in John. Bible chungah hin John Johan hi a ngan pakhat a hme pakhat in a thok i a ngan 21 a hme pazar de dih. Tuzan ah bai hat in va phan tuzan va zoh te lo mu. Johan a zate ka rel dih timi ku thlir to usih. Ka rel dih timi. Amen. Ka lawm tuk. Online rak zoh mi pawl te nan rel maw? Kha kei cu Johan khi voi zakhat le voi sawm ka rel cang a dihlak in. A hram thong lawng te voi zakhat le voi sawm ka rel cang. Voi zakhat le voi sawm ka rel cang. A rel lawng ka rel lo, ka ton. Ka ton. Rel sasawh i ton lo ahcun lung a dong. Johan khi a hram thong lawng teng rel u law nan ton lo ahcun voi hnih nang nan i nolh hom ti lo. Wathu relmi pawl khi zoh law mu, wathu khi phi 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 an kau lengmang i nazi pakhat ah hramthok dong tiang rel. Ziah na rang tuk e hi tluk cauk chahmi nazi pakhat na rel dia ti ah siapa a ruah in ruah cu foi tuk sin ti aw. Wathu relmi khi an tong lo a ruah in an ruah. A ruah in ruah caah nazi pakhat ah uk khat an rel khawh. Sinan Bible ca cu ti ton dingmi ton dingmi. Atu zan cu Johan pakhatnak te lawng ka chim ta lai mu pakhatnak te lawng pakhatnak te lawng Johan pakhatnak te lawng ka chim lai. Cu pakhatnak te kha a toi tuk mi a lo lai nain a rel hman rel a rel lo men tam lai tu lio Khrihfa Johan pakhatnak rel lo men tam tuk lai an tam tuk lai. Johan pakhatnak rel lo in vancung phanh ah ti men tam lai a thimi zong tam ngai lai vancung ah Bawipa sin Johan pakhat nan rel ta man ma rel ta man hlah ti men tam ngai lai. Rel ta man hlah. Tile Khrihfa timi biaknak le kalmi hna cu vancung phanh ding ah khan he tel lam an kawl. Thih tikah hell tlak loin vancung phanh ding ah lam an kawl i biakinn ah kum 30 an i pum i Johan pakhatnak an rel rih lo. Rel rih lo. Ka khuaruahhar taktak. Pakhat pa nih bia a ka hal i Siapa atu hi ling aan hnin i Kawlram ah amak tuk aan hnin i Jesuh a ra cang lai tiah ka zumh ko ee a ti. Kei nih a ṭha tuk. Cucu a rat ahcun kan ton lai cu teh na tong lai lo maw ti. Tong hlah ti. Zeiruangah? Kei cu ka zum lo i ka tong lai lo e ti. Rapture a si lai i a zumtu pawl khan ka lai kei cu hell ah ka tla men lai a ti. Kei nih aw si maw tiah cucu rapture a si lai timi cu zeitindah na theih khawh? Rapture la tu ling an hin e rapture la ti rapture la timi cu khoi ka Bible na hmuh? Khoi ka Bible na hmuh tiah ka hal i a hmuhnak hmun a thei lo. Bible ah ka hmu ti a thei lo. Pastor pawl nan chim ti ho nih a chim ka ti a chim tu thei lo. Rapture ra lai a ti. Johan rel law Johan chungah rapture timi ka hmu lo eh. Johan chungah rapture timi ka hmu lo eh ka ti a kharuahhar. Bible am ko cu ta ti. Oh kha. Ni nih Khrihfa tampi cu Bible am ko cu ta ti bakin khan kum 30 an i pum. Kum 30 an i pum. Biakinn te hna ngan pi an sak. An sak dih hnu ah Khrihfa upa an tlai i an i pum ti lo. An thi lai ah khan hell ka tla lai ti an phang hoi i thinphan dang an khat. An fale an zawt ah khin a thi sual lai an ti i thi lo ding thla an kan camter. Kha atu cu Johan pakhatnak te lawng ka chim te lai mu a tawi taktak. Johan pakhatnak a hme pakhat in a hme zei tiang di um ka philh sual. Johan pakhatnak kha a hme pakhat in a hme pathum tiang hrawng si rua e. Cuti te ka chim te lai mu kha. Johan pakhatnak cu zei ti? We have found the Messiah. John chapter 1 verse 41 ah Johan a ngan pakhat a hme 21 a 41 ah Shin Johan khan yi ti a nge li se ti ma we have found the Messiah ကျွန်တော်တို့မက်ဆီယကိုတွေ့တယ် Messiah kan ton e tiah an ti Johan pakhatnak bak ah kan i Khrihfa kan si kan tong lo Jesuh tong lomi kan tam tak Khrihfa simi ka hal na Jesuh na ton maw ti tong hlah Asia zirong na Khrihfa na si tikah le kan thi tikah vancung phan ding ah a ti men tam tuk. Jesuh na ton lo ahcun a pam tuk lo maw na chan cu? Zeiruangah? Atu Malaysia na phan i rian tuan Times Square rian tuan mi vialte nifatin te zingka zingka na tho i zanlei nazi pahra tiang na tuan lengmang mi nifatin te rian tuan mi hi Jesuh na ton lo si ahcun tangka ngah ding ah na tuan. Tangka ngah ding ah na tuan si na lahkhah na za bal lai lo. Lahkhah na za bal lai lo i lungretheih in nifatin na khat lai. Malaysia na ummi cu lungretheih ding ah na ummi ah cang. Zeiruangah Jesuh na ton lo caah. Hi kan zeiti we have found the Messiah. kha. Johan pakhatnak cu zeiti ti si ahcun a hram thok ahin ti, a hram thok pakhat chim, a hram thok ahin ti, a hram thok ahin ti bia um e, bia um. Cu bia cu Jesuh a rak cang e ti. Bia kha Jesuh si e ti. In the beginning was the Word. အစအဦး၌နှုတ်ကပတ်တော်ရှိ အဟမ် thok an bia um. Cu bia cu Jesuh si e ti kha. Bia na chimmi vialte khi, bia na chimmi vialte khi Jesuh si maw? Bia Jesuh si e ti. Jesuh si. Johan pakhat bak ah. Cu bia cu Jesuh si ti. Cu Jesuh cu ti. Vawlei ah a ra ti. Johan pakhat nak bak ah vawlei ah a ra. Tulio i rapchia kong a chimmi tampi khi Jesuh an tong rih lo. Jesuh an tong rih lo. Jesuh an ton rih lo caah rapchia kha an chim, rapchia an chim, Jesuh a ra lai tiah ti ton ding ah an bawh rih. An bawh rih. Ton ding ah an bawh caah an bawh, an bawh, an bawh, an bawh, an bawh an thi tiang Jesuh ra lo i an tong lo. Atu zong Bawipa Jesuh a ra lai tiah bawhmi kan hnu le AD 40 in 50 in 60 a bawhmi an um i kan hnu le AD 30 ah khan zultu 12 in Jesuh a tongmi an um i nihin tiang Jesuh tongmi an um i Jesuh tong lomi zong nihin tiang an um ve. Jesuh vailamtah a thih hnu a thawh ṭhan hnu ah Jesuh tong loin Jesuh a zummi nihin tiang kum 2000 chungah an um ve i Jesuh ton in Jesuh zummi kum 2000 chung an um ve. Kum 2000 chungah a tongmi phu an um ve, tong lomi phu an um ve. A tong lomi phu pawl cu Jesuh a kong kha an chim i an vak. Jesuh kong an chim i an vak. A tongmi pawl cu Jesuh an ton i Jesuh he an kal. Jesuh an kal. Hla an kan sakpi Jesuh ka ton e ti. Asia ka thon e ti hla kan sak zia ka tong lo ti ṭhan hoi. Why? Ziah Jesuh ka ton tiah hla nan kan sakpi ka tong lo nan ti ka hal nai kan thi tiah pe kan ton lai ti men um kan rep chia pe kan ton lai ziah thi tikah ton ding ma Jesuh nih a kan chim atu bak kan ton hna ti dung kan Jesuh kan ton ne ti kha Johan ngan pakhat a hme pahranak ah zei ti pahranak ah bia cu ti Jesuh a rak i cang i ti a ceu. Jesuh cu ceunak. Tuzan ah hla kan sakmi ah khan ceunak an ka khat. Kha ceunak na kan khatmi hla kan sakmi hi atu mino tampi nih hla kan sakmi hi ceunak in ka khat kan timi ceunak kan khatmi hi biakinn ah ma kan khat. Silole Times Square zan pakua le cheu pahra le cheu tang lawng ma kan khat. Silole praise and worship lio ma kan khat. Silole rian na ṭuannak ah na khat. Malaysia rampi Jesuh tong lomi ram ah Bawipa nan kuatmi hna hi ceunak man a kal lai tangka kawl ah. Tutan Malaysia ka rat cu thluachuah ka co taktak. Zeiruangah thlacam a ka halmi pawl nih ram thumnak kal ding thla an ka camter. Siapa ram thumnak ah zokzok ten kal ding thla kan camter. A timi an tam taktak kei nih zia ram hnih nan lungtling lo de a tling ne mam hlah zei ruangah de ram hnih nak cu har tuk an ti. Vawlei cung i a har tuk nan timi ram hnih nak kha zei ruangah Pathian theih lo ca su. Jesuh an ton lo ca su. Jesuh a tong lomi hna pawng um cu a harnak lawng te si. Tangka a tam zong ah a har. Times Square si zong ah a har. Har. A har bak. Ram thum lang va kal hoi lai. A har thiam lai zong ah Jesuh tong lomi nan tong hoi lai. A har thiam lai. Rangoon ah ka fapa pakhat Australia rak kir i Ziah na rak kir ka ti a har tuk e ti. Ziah Australia cu vawlei cungah harnak um lo ti tung ti an lih lawng te a har taktak ti. A har taktak ti. Asia na rak kir i tu hi Kawlram na rak kiam hi a har lo maw ka ti har hlah ti rong ka nu le ka pa in ka phan har lo ti. Mah nu le pa ton hmanh ah hin vawlei harnak kan ṭih lo. Jesuh tongmi cu mak tuk cu. Mak tuk cu. Kei Jesuh ka ton. Harnak a tongmi ka ton hna ah khin ka ton cang kan ceunak ka ceu. Zei an ti siapa kan in hmuh cang kan kan dam an ti aw an dam lai. Sia van um kan hmuh cang kan kan dam an ti an dam lai zeiruang ah ceunak ka put cu te ka ceu cu te. Hakha ka va phan. Hakha i harnak a tongmi ka ton hna i keimah ka tonmi paoh cu kan dam an ti ko kan ceu. Ka thinlung a dam, ka ruahnak a dam, ka taksa a dam. Zeiruangah Jesuh a tongmi pa nih ka ton hna caah. Anmah dam dingah kal lo, keimah ka dam caah a si. Damnak kaa put. Kan Johan ngan pakhat a hme pahra hlei khat hlei hnih nak zei ti. Jesuh cu ti mi vialte ton dingah ra. Ni ne vawlei mi nan tong lo. Biaknak lei in Khrihfa simi hna cu an ti. Jesuh cu kan thul kan hnulei kum thong hnih ah vawlei ah a ra i a kir cang an ti. Vawlei ah a kir cang vawlei ah a ra i kum thong hnih kum thum te vawlei ah um ta i a kir cang e ti kha biaknak lei kal ning si. Jesuh cu van le vawlei zeizong vialte ngeitu sertu si i kirnak ding hmun ma um lo. Van zong amah ta, vawlei zong amah ta. Kha tuzan ah zeizong vialte ngeitu na ti phone in zia a kir na ti hoi. Cheukhat nih zei an ti? Jesuh cu tu hi vancung ah kir i Bawipa Pathian orhlei ah ṭhu ko e an ti ce. Khuaruahhar in. Asia nang khi Times Square ah zung na va ṭuanmi khi khana zung ah khin maw na ṭhut ko inn le kir loin. Chun nitlak zang khodei ti din lo rawl ei lo vah lo in ma ṭhut na ṭhut ko. Ahodah Times Square rian ṭuanmi zingka na vai thaw rian va ṭuan cang ah ṭhut in a ṭhu i cawlcang loin a ṭhumi hodah um bal. Siangpahrang si a duhnak paoh kal lai, a uk duhmi paoh uk lai. Van le vawlei uk lai. Kan nih cu a pa orhlei ah a ṭhu tiang kum thong hnih chung cawl loin zun thaw loin ek thaw loin kan ṭhutter. Khrihfa kan kal ning hi pungte ni kan kal. A nungmi kha cabuai ah kan ruah, a thimi ah kan ruah. Ka Bible cauk hi kan ka chiah i a cawl lo hi mu. Ke zong ngei lo, cawl zong cawl lo. Kal zong Bible ca hi keimah nih inn ah put than kan tang ko lai. Cawl lo. Khrihfa nih hin Bible ca hi a kalmi ah kan ruah. Bible nih a chim. Bible nih a chim bal lo. A chim bal lo. Hi Bible hi tuzan a kal tak ahcun kan rak um ko lai, a kal lai lo. Bible nih bia chim bal lo. Bible cu Jesuh chimmi kha aa ṭial cu si ko. Bible nih bia chim lo. Bible nih an hruai lai. Bible ke ngei lo. Bible thluak ngei lo. Bible hi tu hi zan ah kan kal tak ning law. Inn ah ra lai lo. Inn in phone ka set lai maw Bible Times Square kan philh tak sorry si nangmah ten ra ko mu ka ti le a ra lai lo. Ni nih Khrihfa biaknak lei pawl cu Bible tu kha an nunter i Jesuh tu kha pension an pek. Siangpahrang tu kha a nungmi Jesuh tu kha uktu siangpahrang kha zeizong vialte ngeitu kha zeizong vialte teitu kha nang le ke a kan ceutertu kha rian an pe lo. Bible tu kha rian an pek. Bible nih a ka hruai. Biaknak lei pawl cu an ti an ruahnak lawng tein bia an chim, an tonmi an chim lo. Vancung pennak cu ti Jesuh siangpahrang kan ton caah siangpahrang ṭhawnnak kan i put caah zeitluk ṭihnungmi hmun kan phan zongah a ceu. Ṭihnak nih a kan tei ti lo. Siapa Kawlram ah na ummi khi zaangfak tung na sia tu hen ah cu vawlei a kuai hoi cang i mi a hlo hoi cang i li cang i America le na um ve ko lo dah Kawlram na um e zei ruang ah ka hal na America na um ah cu America naingan tan vawlei cung vialte na tlong kho lai Kawlram cu an in nau tat tuk i an in zang an in serset tuk i Kawlram visa na sok lengmang i kan in out tuk bang na ra kho lo an ti aw si tak e cucu a hun rak fial American naingan ta si ding ah fial tu kan hau cu te Kawlram ko cun Bawipa Jesuh nih a ka fial cu te. Ka Bawipa nih ka siangpahrang nih Kawlram ah na um lai a ka ti ka um bak ko. Harnak na ton lai ka ti bal lo. Kawlram ah voi khat harnak ka tong lo. Kawlram ah na um lai a ti ka um bak. Zeitluk harnak a rat zongah kan teipi lai ti a ka teipi lengmang. Voi khat te hmanh harnak tang ka phan bal lo. Ṭih a nung tukmi ka ton zongah ka tei. Kha. We have found the Messiah. Tuan chim ka vun chim to lai mu. Bawipa Jesuh cu ti Johan pakhatnak Bawipa Jesuh tu te hitin a ra ti si nikhatnak mu the first day a ra i tipil petu Johan nih a hmuh a hmuh tipil petu Johan nih a hmuh tikah cun ti zei ti ci oh khipa khipei oh khipa khipei Pathian fapa cu su tiah a kutdong a sawh i Pathian fapa si e tiah tipil petu Johan nih a sawh i a pawng ummi vialte kha tipil petu Johan hnuzul pawl an si ti tipil petu Johan kha a nun an zoh tikah ṭhawnnak a khat a nun a thiang tuk prophet bak a si caah mi nih an kulh tuk lio ah Johan nih oh khipa khi pei keimah hnu a ra dingmi khamhtu Bawipa cu si cu tiah a sawh tikah cun midang nih khan zeitin na theih khawh tiah an hal. Biaknak lei nih Jesuh an ton lengmang nain an thei kho lo. Biaknak lei Khrihfa na si ahcun Jesuh na ton lengmang lai na hliah lai lo. Na hliah lai lo. Nizan te ni ah ka fapa pakhat nih bia ka hal i Siapa Jesuh hi ka tong bal lo i ton ka duh tuk e ti. Ton ka duh tuk e. Ka ton duh tuk e siapa aw. Nang nih le na ton lengmang fawn. Ton ka duh tuk e zeitin ka ton khawh ve lai tiah a ka hal i a nawl ngai lo na ton lai. A foi tuk ah keimah caah cun. A nawl ngai lo na ton lai. Sayapa zumhnak in Jesuh ton ka kawl lengmang ka kawl lengmang kawl lengmang zumhnak vialte ka dawi dih cang. Evangelist nu ka zulhmi a tam tuk. Thawngṭha chim nu ka zulhmi zong tam tuk. Evangelist ka zulh an tam tuk. Zumhnak zong fak tung ka zumh cang nain Jesuh ka tong lo e ton ka duh tuk e. Kei nih a nawl ngai lo na ton lai. Siapa nangmah bantukin ton ka duh ve. A nawl ka ngai ca ka ton. Siapa a nawl ngai zei si ti a chimmi te khan te na ngai lai. Zeidah a chim? Kha Jesuh nih chim kan chim hna lai mu. Jesuh nih thong ka tlak lio ah ti na ka pek. Jesuh thong tlakmi na hmu bal maw? Thong tlakmi na hmu bal maw? Na hmu bal maw? Hmu bal hlah. Cu pa nih ah Bawipa Jesuh zeitin thong na tla? Thong tla pa inn kan ton ti. Jesuh nih hin thong tlami na kan ton khawh. Sifak ka simi na ka bawmh. Zeitik ah kan bawmh Bawipa ti sifak pa in kan ton. Jesuh nih hin kan zangfahmi hna a si lomi kan sersatmi hna, kan nautatmi hna, kan huatmi hna inn ah kan ton lengmang. Kan i Jesuh ton khi mu, a Jesuh dapung bak in ton duh. Jesuh hmanthlak bak in khamhul saumi, samkiarmi, Europe pawl nih an ruahnak an suaimi paci bak in ton duh. Kha. Jesuh nih ti thlarau in thlarau in ti taksa in a ti lo. Jesuh hmantlak khin na kawl lengmang cun khi Europe pawl an suaimi si Jesuh na ton tikah khan a zukpi dangpi si lai. Ziah aa lawh ṭung lo ti le Jesuh nih ziah kaa lawh lai lo ti. Ziah kan biakinn kan inn hmai kan tarmi le kan biakinn kan tarmi Jesuh cu nangmah naa lawh ṭung ti. Khakha Europe pawl i seihkuyin si a ti. Hmanthlak na hmuh i pa na kawl lengmang ahcun biaknak lei na phan. Biaknak lei pawl cu te hmanthlak hi zohtu si cu siasal si cu. Jesuh hmanthlak hi siasal si cu. Siasal na dawi caah Jesuh na tong kho ti lo. Kei cu nih ka ton lengmang Jesuh. Sifak ka zoh ah khin nautat kaa tim. Jesuh ka Bawipa nawl ka ngai lai. Ka vun ton i ka vun zaangfah i ka vun bawmh cu Jesuh nih ka lung chungah bia chim colh kha kha ka si. Kaa fian colh. Jesuh ka ton lengmang. Ton lengmang. Jesuh nawl a ngaimi nih Jesuh an ton lengmang. Kan zeiti cu a nawl ngaimi hna le a zummi hna cu Jesuh nih ti Pathian fa sinak right a pek hna ee. Ni ne Khrihfa na simi hi Pathian fa sinak right maw na co le vancung kainak le hmah. Ni nih biaknak lei pawl nih cun vancung ka kai lai timi na fian maw timi khan hal. Pathian fa simi na lak maw ti an hal lo. Pathian fa si maw a sang deuh vancung kainak le hmah. American luhnak visa man a duh deuh tamada Trump fapa si. A ngeitu pa American uktu pa fapa si man a duh deuh American luhnak visa. Vancung phannak visa man a duh deuh vancung a ngeitu pa Pathian fa si. Pem lo ruangah Khrihfa kan tla dih. Kan lai tlau dih. Kan nun a rawk tuk a timi vialte kha Jesuh na ton lo caah su. Nun a rawkmi hna cu Jesuh an tong lo. Kei ka nun a rawk bal lo. Rawk bal lo. Ralkap ka ton zong ka nun rawk lo. Palik ka ton zong ka nun rawk lo. Damia ka ton zong ka nun rawk lo. Zuri pa ka ton zong ka nun rawk lo. Nizan ah biahal bia an ka hal. Siapa Kawlram cu kan si fak tuk i hitin kan si a fak fak lai Jesuh ṭum tiang kan si fak lai maw maw Jesuh ṭum tiang kan si fak ko lai ta tiah bia an ka hal i kei nih aw si tak Jesuh cu a ṭum lengmang ko i a ṭum tiang sifah ti cu a ṭum lengmang i a ṭum tiang sifak a bawh mi zong fak ve ko lai a ṭum lengmang ko cu ta ziah a ṭum lengmang kan ton lo ti oh nan ton lo mi cu Bawipa nawl ngai lo cu ta ka hal ti zei ti a sia sia pa Bawipa nawl ngai in thluachuah comi na thei min um ma um e um asia minung bak rak chim tuah e minung in kan chim lai lo Switzerland ram kan chim lai Switzerland Switzerland ram ah atu hi ka va phan lengmang phan lengmang ka va phan hlan ah Switzerland cauk ka rel lengmang zei ruangah Bible siang kan kai lio ah hin Philippines ah Bible siang kai lio ah hin Korea mi le Mirang pawl he hin siang kai ti Switzerland ram thluachuah conak kong khi cauk ah ka rel lengmang Switzerland ram thluachuah co tuk ee timi cauk ka rel lengmang. Cule vawlei cung ṭhangnak Jesuh a tongmi hna ṭhangnak kong ka rel ah khin Switzerland aa ṭhangmi hna kong ka rel lengmang. Switzerland Jesuh a tongmi hna John Calvin, Zwingli, Kalbach ka rel ah khin Jesuh an ton i Jesuh nawl an ngai i Switzerland pe thluachuah an copi. Thluachuah an copi ti si. Atu cu kum 500 thluachuah an co Switzerland kum 500 thluachuah an co. Kan i Kawlram cu Jesuh kan tong lo i Khrihfa kan si Laitlang Khrihfa kum 100 kan si Laitlang kan tling tak dih. Kum 100 tling na Hakha an tuah i kum 100 a tling cang Laitlang cu ceu cang ko sen ti a ceu lo. Laitlang ceu lai lo, Laimi ceu hau. Ram a ceu kho lo, minung ceu ding si. Bawi Jesuh a ṭum i Laitlang a ceu timi bal lo. Bawi Jesuh a ṭum Laitlang Hakha a ceu timi bal lo. Ceunak in ka khat ti. Kanmah minung pe ceu lai. Hihi pe ceu lai cu. Zeiruang dah Hakha khuapi nan ceuter duh? Electric in vang la ko te. Phayang dang vang la ko te. Ziah khuapi nan ceuter nan duh? Minung nih hin chunglei kha kan pem lo ruangah a lenglei kan dawi. Hi Times Square ceu tuk nain harnak phun zakip kan tong ko hi. Tangka ca tam nain lungthin sifahnak. Nikum ah Times Square rawl ka ei i nikum salon kan hnuai kum nga khan rawl ka ei rawl ka ei kan ei lio ah rawl a rak kan petu kha Kawlmi rak si kan fanu te kha. Ka zoh i Kawlmi lo tuk i bama ne tu lai da ka ti ho ba de ti eh bama la ti bama oh tami Times Square rian tuan sa cang ma te kum hnih cang oh tha tuk e thamin sai ah Times Square thamin sai ah kum hnih tuan cang saboya ka thu piak i tami sala um la ka ti pian me ati ba phil lo le ti Myitkyina u pian me ti oh Myitkyina Myitkyina pian me na ti sia Khrihfa na si ma ti si Khrian Cucu zeidah na kir hnawh lai ti Kawlmi thah ding ah ka kir lai a ti. Kawlmi thah ding ah Myitkyina ka kir lai a ti. Khristian si Kawlmi thah ding ah kir lai. Vancung pennak lutmi cu ti damiah tiang an khamh. Miphun thah cu nemmam cu damiah tiang an khamh. Vancung pennak lutmi cu mifir tiang an khamh. Kha Switzerland thluachuah zong kan chim lai mu. Switzerland kum zanga thluachuah co e ti si. Zeidan tuah hnga timi theih ka duh tuk i Switzerland ka va phan i Switzerland pa zeidan tuah hnga hmawngkhu ma an tuah meithal ma an zuar bing ma an zuar timi kha theih ka duh tuk. Zeidan Kalaymyo te hna khi bing an zuar i an rum dih zum. Hmawngkhu meithal phormi Kalaymyo bantukin Switzerland zeidan tuah ka va kal Switzerland ka va phan cu Switzerland he te lan ka siau cu Switzerland pawl laphak dor an thu i zeihmanh tuah lo. Laphak dor lawng te an thu ko. Bia ni ruah ka kharuah har tuk i ka hal hna. Rian nan nei lo maw ti ngei hlah. Rian ngei lo. Company nan ṭuan lo maw ti ṭuan hlah. Boss nan nei lo maw ti nei hlah. Azi tin nan ti kanmah rian kan ṭuan an ti. Anmah rian te an ṭuan. Midang kut tang rian ṭuan lo. Nanmah rian cu si ti ar ti ar kan zuat, caw kan zuat. Oh, kei cu ar a zuami te hna cu mihrut pe ka ruah hna cu. Laitlang ah ar zuami caw zuami cu mihrut. Zung ah lakha i mi pe mifim ka ruah cu. Siang ka rak kai lio ah ka Peter an zei ti siang ṭha tein va kai law tanghra na on tikah lahkhah na ei lai i lahkhah na ei tikah nai dem ah na ṭhu lai ti ei law ka ti ve i nai dem ṭhut ding ah tanghra ka ong ve. Switzerland pawl cu lahkhah ei ding ah nai dem ṭhut ding silon caw an zuat, vok an zuat, ar an zuat. An zuat. Ar zuatnak kan va kal i ar cu an zuat i arti khan zuar i arti kan va cawk cu a zuartu um lo. Zuartu um lo. Aho dah phaisa kan pek lai an ti arti man a ṭialmi te khan cabuai cungah chia ta ko. Kawlram ah sila cu arti cawpa kha vancung phan cang. Laitlang ah sila cu hrin ṭhan pawl sila cu hallelujah an ti lai. Ce dor ngei tum lo hallelujah khoi hallelujah hallelujah inn ah tlung lai. An nupi le ka Bawipa na ka pek ka fir. Cucu arti cu inn leng an chiah ko i a kalmi paoh nih an cawk i arti man ta can pek ta. Pek ta. Kannih cu kan vun lak i arti man pek cu ka siang ti lo Kawlmi ka si caah ka zia lang. Ka zia lang i a cawtu pa kha a man pek lo in um si lo a thei lai ma tiah ka hal. A thei lai lo a ti. A si ahcun pek lo kan um ko lo a ti. Aw Kawlmi cu pek lo in um kho si ko e a ti. Zeiruangah ti an ngaihthiam ko lai a ti. Ka hal ṭhan. A si ah mi vialte an pe maw tiah ka hal i an pe lo e a ti. A si ah an ngaihthiam ko e a ti. Cu lai fang ah an innka khat in aa khar i minung um lo. Minung um lo. I kei nih khan minung um lo ti ti aw ti minung um lo cu Kawlmi cu zoh ta kan duh tuk cu kan zia hrimhrim khi. Ka va kal i a puan te cu ka va kau cu a ngeitu nu kha ṭhu ko. Cakei ṭhut in ṭhu ko. Ngeitu nu ṭhu ko. Kanmah kha a kan bawh si lo chuncaw ei lio te si. Chuncaw a za tangka pek lo um ning la kal lo cang hi ta. Bia ka vun i ruah i a ṭhu ko i cucu zeidah na tuah tiah ka hal i cenghngia a rak eimi hna kha ṭha tein ei hna seh tiah ka ti tu lawng ka ei kho a ti. Cenghngia kha a ṭha tein seh ding ka bawmh ti. Laimi lungput he van le vawlei in aa thlau. Laimi cu cenghngia kha zangkhodei kan bawh thah ding ah. A rak sehmi cenghngia kha an bawh lai. Meithal in cenghngia nih le fim tuk ve rai lo. A bawhmi pa le zangkhodei bawh lai cenghngia le rai lo. A kir tikah a thli rak seh lai cenghngia lai tlang cenghngia cu a fim tuk thli te seh hmang. Switzerland cenghngia cu si lo. A ngeitu pa hmai bak ah seh. Zia na tha lo maw tiah ka hal i a paw khim tiang ei ko seh law ti. Cenghngia zong Pathian sermi si ve ko ve ti. Cucu na ar vialte ei dih lai lo maw ka ti ei lai lo. A paw khim tiang lawng ei lai. Ar vialte ei lai lo ve ti. Kei nih Kawlram ah cun kan thah cu te ka ti. Oh, zaangfak tein. Kawlram i ummi cenghngia cu van chia tuk e ti. Switzerland pawl cu cenghngia zong khi ral an hmu lo. Hmu lo. An ara sehtu cenghngia zong khi ral an hmu lo. Cu bantukin vawleicung rampi kip ah mirum mifim damia an tampi. Kha hna kha Switzerland ban ah phaisa an i chiah ah khin ral an hmu lo. An zohkhenh piak. I Switzerland pawl nih vawleicung uktu chiami Taluk ram i uktu chia, Kawlram i uktu chia, Malaysia i uktu chia, Indonesia i uktu chia, Kawlram U Ne Win te hna pawl zong an i tel dih. Vawleicung ramkip uktu chia pawl an phaisa khi Switzerland an va chiah i an kilven piak dih. Kilven piak dih. Mi ṭhalo zong kha ṭha tein zohkhenh dih. Curuangah vawleicung rumbik an i chuah ti si. Kannih cu Kawlram cu mi ṭha rat hmanh ah visa kan pe duh lo. Annih cu mi ṭhalo vialte kha an ram ah phaisa an rak chiahmi kha an zohkhenh piak dih. Vawleicung misual vialte tangka kha Switzerland ban ah an chiah i an zohkhenh piak dih ti si. Cu ruangah mirum bik an i chuah. Switzerland cu ka hal hna zei ti kannih cu ti mi ṭhalo zohkhenh khi kan tha ba kho lo an ti. Misual zohkhenh zong kan tha ba lo, mi ṭhalo zohkhenh zong kan tha ba lo. Rian ṭuan zong kan tha ba lo. Rian zong kan ṭuan fawn lo. Midang kut tang he te va ṭuan hau lo. Kan hmai te mi paoh kan ṭuan dih ko ti si. An hmai te mi paoh kha an ṭuan dih. Dum ah thingkung an cinmi khi thingkung kha ka va tong i hi thingkung hi zizdah man tiah ka hal i dollar 3000 man a ti. Ci Laitlang si la cu mei tihnak. Phek kan hau lai mei kan ti ko le cu ani 3000. Ani cu thinghreu tiang khin a man an khiah dih. A man an tuak dih. Kha. Vancung pennak a pemmi hna cu ti zeihmanh an thlaw lo. Kannih cu si lo midang dum thing tiang kan va fir. Tu zong Malaysia zong ah si ko lai. Fir dingmi hmu si lo kan fir ko lai. Ka zumh ko. Khrihfa timi nih khin minun a rem lo. Khrihfa timi nih hin Jesuh a pemhter lo, Jesuh a tong lo. Vancung phanh ding ah a thi tikah vancung phanh ding ah bawh ciami hell tlak ṭih ah nifatin te na nunnak ah si loin thi tikah hell tlak lo dingin chun ah ka fialmi tangka ka hell tlak ding ah an ruah. Chun i tangka na fialmi khi hell tlak ding an ruahmi khi thi hnu hell tlak ding an ruah cang. Na fialmi ah na lungthin a rawkmi kha na thei ti lo. Atu zing ah mipa pakhat na huatmi khi thi tikah hell tlak ding an ruah colh. Na huat lio ah na nun a rawkmi kha na thei lo. Na ceunak mei a mit. Vancung pennak cu ti. Atu bak minung pakhat na huatmi khi na nun a rawk colh. Bawipa nawl na ngai ti lo, na mei a mit. Minung pakhat na ngaihthiam ah khin vancung na phan colh lo, mei na ceu. Kha ka vun kal lai mu. Cutikah Johan nih khi pa khi Jesuh keimah hnu ra dingmi Pathian fapa cu si e tiah hoi le zeitin na theih khawh tiah an hal i Johan nih zei ti keimah nih ka thei lo e ti kha tipil petu Johan nih hin Jesuh a thei lo. Thei lo. Zeitin ah pastor nih kan theih khawh lai? Johan hmanh a theih lomi cu. Nin nih pastor simi pawl hi Bible siang kan kai, kan kai, siang kan dih i ca kan cet, kan cet, zan khuadei kan cet cheukhat cu ca an cet kho lo i a fiar an fiar. Caan puai ah khan fiar an ong. Cheukhat cu mi ta an copy an ong. Kha khan cheukhat cu siapa siapa kha ka zaw e rak ka ngaithiam lo ti hmak kha thli tein kan i pekter kan ong. Kha a ongmi Jesuh tong lawng kan kir i pastor kan tuan i Khrihfa thawngtha kan chim tikah cu Jesuh tong kan chim midang vialte zong kha a tong lomi pa kan nih a kong kan chimmi kha a kong kha an zumh i an tong lo. Jesuh a kong na zumh lai nain na ton lo nawl ngai na pem lai lo. A kong zumh cu ti nawl ngainak pe lo. Ton hnu ah ton hnu ah kha Zeitin na hmuh khawh ti kei zong ka thei ve lo e. Ka hmaika bak a dial lio ah ti kha. Vancung in ṭhuro a rai a lu cungah a cuan i a hmai bak ah. Vancung in ṭhuro a rai a lu cungah a cuan i Bawipa Pathian aw in a chim i hi hi keimah ka fapa vawlei mi vialte sualnak a ngaithiam dingmi pa cu si e tiah a ti hnu lawng ka zumh eh, ka vun hmuh i ka fian i Pathian fa ti ka thei e ti kha biafang te Vawlei cung mi vialte sualnak ngaithiam ding mi pa timi biafang te lawng a put Jesuh hi. Nang le kei cu mi sualnak kan kawl cu. Atu zong Kawlram pi hi Kawl mi vialte thah dih. Ralkap vialte thah dih. Tu Laitlang hmanh cu Laitlang Laitlang kan i thah cang tu cu. DDF le ADF le ACF kan i thah lai. Hmailei cun CF le CEF le on the rock zong kan i thah lai. A toinak mi a ngeimi paohpaoh kha mu. Nan zong kan LDC. A toinak kei zong kha van ram u VRU. VRU bu. Annih cu vawlei mi vialte sualnak vialte ngaithiam dih ding in a rami pa si ee. Cu tikah cun ti cu a chimmi kha Andrew nih a theih. Andrew. Johan pawng ummi Andrew nih a theih. Andrew nih a theih i aw kan rak theih tawnmi profet pawl nih an chimmi Pathian Fapa siangpahrang ra lai timi cu amah hi si ṭheo lai tiah ti Andrew pawl kha a pawng an va kal i a pawng an va dir ti. An va dir i Johan ngan pakhat ṭhiamṭhiam si cu mu rak rel te u. An va Jesuh nih khan vuk tiah vun i mer i Andrew hmuh. Andrew hmuh. Zeidah na herh ka pawng na rat tiah Jesuh nih hal kha. What do you want? Ni nih Khrihfa pawl Jesuh nih zeidah na herh tiah an hal bal maw? Vancung phan ding ah maw he tiah crusade na kai i sualnak kong nin cawnpiak i hell kong nin cawnpiak i khamhnak fian vanam na kai lai nin cawnpiak i a te chia cang nin ti i thla nin cam tha nin khip tu an rawk than. Kum khat a voi khat na hrin than i kum 16 a voi 16. A fak kho ning cu cawnpiak chawmi hrin than lengmang. Hakha khuathar ka va kal lio ah voi 16 a hrin thanmi pa kha a rak i thawh than i voi 17 nak kha kan i tong. Hngat time pa 17 nak. Zeiruang dah camping na rak kai? Tiah ka hal i sayapa hrin than ding ah ka rak kai. Camping na kai bal ma? Voi 16 ka kai cang. Caan ka di tial ve cu mu. Laitlang le camping cu Christ caan tial le voi 16 kai cang. Voi 16 na kai na hrin than bal lo ma ti. Ka kai tin te ka hrin than ti. Voi khat kai voi khat hrin than sa ko ti. Cu na hrin than than duh ti. Siapa ka kai di hnu that thum ah ka hrin than nak a tlau lengmang ko ti. Zia kham a tlau kho lo ti ti. Ai a tlau kho lo ti Bible chungah ummi keimah nih ka thei lo. 17nak hrin ṭhan aa tim rih. Atu cu na hrin ṭhan zei tuah zu phiat ka duh. Zu phiat cu hrin ṭhan si ṭung lo. Hrin ṭhan si ṭung lo. Kuak phiat zong hrin ṭhan si lo, zu phiat zong hrin ṭhan si lo. Hrin ṭhan timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in Pathian fa si bak khi si. Vancung phanh fiannak zong si hlei lo. Hrin ṭhan kham fian vancung phanh fiannak na ti sin Satan te kham ah fian zama van ram ah phan lengmang. Joba chungah voi hnih vanram ah va phan. Bawipa nih tan tan na ra maw ti aw ka ra ti. Voi zan voi hnih nak. Kham na fian cang maw ti lo. Ti lo. Bata yi hin minung a hrawk tuk. A hrawk tuk. Biaknak lei nih hin Bawipa ton loin Bawipa kong kan chim i kan ba tuk. Kan ba tuk. Biaknak lei thawngṭha chimmi kan ngaimi kan ba tuk. Kei zong thongkhat zong 92 ah hrin ṭhannak ka co i 92 tiang biaknak lei ka rak i zuam tuk nak ka ba tuk. Ka zuam tuk nak nungak hmang ka ngei kho lo. Hi siapa a zuam tuk mi nungak ngei kho lo mi na hmuh ko lai hi mu. Biaknak lei i zuam cu nungak ngeih khawhnak si lo. Nungak zong nih aa zuam tuk zan duh ve lo cu. Hi pa mi hrut si ko lai an ti ko cu. Ti ko, hman ko. Andrew kha zeidah na herh? Ti. Andrew nih chim awk a thei lo ve ti. Cawng tuah re Andrew. Cawng tuah khoi ka dah na riah lai tiah hal. A sullam cu kha zeidah na duh ti khoi ka dah na riah lai timi cu. What do you want? Andrew nih where are you staying? Biahma te male. Jesuh nih zeiti a tlunnak lei sa chim lo. Come and you will see. Rak ka zul law na hmuh lai ah ti ka tlunnak kha. Andrew nih Jesuh tlunnak theih dingah a hal in a hal nain Jesuh nih thawng a thanh lo rak ka zul law na hmuh lai ti. Ninia Jesuh kong kha, Pathian kong kha na thei lai nain na zulh lo ahcun na hmu lai lo. Come and you will see. Jesuh nih oh ka tlun nang ma thei la duh e kha khoi leisa kat leisa kat i put ti lo. Tu lio cu leisa kat khet sa tuk i siapa ka nan tlun ti ei ka leisa kat ei ka leisa kat leisa kat thong nga kan pek i minung pakhat kan daw lo. Tangka ngahnak a si sual ah tin leisa kat kan tuah. Leisa kat a tuahmi vialte ka hal hna i na leisa kan tuahmi zei ruang nan tuah ti sipuai caah an ti. Vancung pennak dawtnak hmannak hmun si lo. Tangka kawlnak hmun ah an hman. Khua na riah lai. Where are you staying? Come and you will see. Kan ka hmu lai ko mo. Come and you will see. Andrew nih khua na riah lai tiah a ti. Johan ngan pakhat a hme 39 nak ah come and you will see. Ra law ka riahnak cu na hmuh ko lai e. Andrew nih a zulh i a riahnak a hmuh bak. A riahnak a hmuh bia an i ruah i a ze Jesuh bia van i ruah cu Pathian fa si ko. Khuaruahhar. Zeitin Pathian fa a theih khawh? Jesuh pawng um cangka in a nun a luat. Nun a luat. Kan luatnak kha. Hi hmun ah luatnak kha. Hi hmun a timi kha biakinn ma si si lo le Jesuh na tonnak hmun. Biakinn na na ruah, sorry, Jesuh na tonnak hmun. Jesuh na tonnak hmun na na ruah sin vawlei cung na kalnak kip kha luatnak lawng te si. Teinak lawng te si, damnak lawng te si. Zudawr hmanh phan law na luat lai. Midang cu zudawr an phanh hlan ah an thi cia cang. Zudawr hmanh phan rih lo. Zu tama ni cang cia cang. Jesuh na ton zudawr na phanh hmanh ah khin zu nih an tei lai lo, na tei lai. Kha ka vun chim lai mu. Come and you will see and do la va zul ti. Pakhatnak come and you will see timi kha Johan pakhatnak a hme 39 si a va zul i bia vun i ruah tikah Pathian fa si cang. Cutikah Andrew kha zeidah tuah? Zokzok tein a naupa a kawl colh. A naupa kawl colh. Khakha khoika dah um ti si ahcun Johan a ngan pakhatnak a hme 41 ah 41 ah The first thing Andrew did was to find his brother Simon. Andrew nih a tuah hmasa bikmi cu ti a naupa a kawl colh. Kei zong cu kaa ngaichihmi ka chim lai mu. Jesuh ka ton lio hin Philippine ah ka ton i ka naupa kha Laitlang a ummi ka va tong kho lo. Tong kho lo. Ka naupa nih ca a ka kuat. Jesuh ka ton lio ah hin tlang cung rawl ka ul lio si Jesuh kan i tong i ka naupa nih ca a ka kuat. Tu ka naupa cu tu Malaysia um tu hi Malaysia um. Ca ko zei ka u dollar thongkhat ka kua lo ka duh e thongkhat na ka kuat ah za cang zei hmanh ka herh lo e ti kha. Ka naupa cu dollar thongkhat ka ngah ca za cang ti kei cu si lo vawlei van le vawlei a uktu siangpahrang ceunak petu Jesuh ka ton. Ka naupa cu dollar thongkhat ton dingah ca ka kuat. Ca ka kuat. Ni 40 deuh Philippine tlang cung a si. Ka naupa ka dawt tuk caah khan rawl ka ulmi zong ah ka vai vuanpi dih. Rawl ul lio ah ka naupa dollar thong rak ka kua lo ti cang kan thong khat kawl colh i ka naupa kuat colh ka duh cang i rawl ul hmanh ka ngol dengmang. Rawl ka ul thla ka cam. Bawipa ka naupa nih dollar thong khat rak ka kua law a za cang e thong khat te lawng ka duh tiah ka ti zeitindah ka tuah lai Bawipa tiah ka hal i Bawipa dah ka chawnh colh. Jesuh nih zei ti nangmah nih na naupa ṭawan na lak ahcun ti nangmah nih na naupa ṭawan na lak si ahcun ti na re thei tuk lai keimah nih ṭawan ka lak lai na ka zum maw ti Bawipa nih kan zum ka pa aw keimah nih ṭawan ka lak lai kha ka lungre thei tukmi kha Bawipa nih keimah nih ṭawan ka lak lai a ti Ka lungthin a dai dih. Atu lio nan unau zawmi, na nau zawmi, na u zawmi, na pa zawmi, atu lio thla ka cam piakmi hna cu India Sangau ah Lungtar ah zei khua ah khua kip in ka naupa a zaw i a thi deng cang i tari lidi a shock a ngai i thla ka cam timi an tam taktak. Jesuh tong lo cu thlacam thiam pa a hau ti lo. Thlacam thiam pa ka he tiah fial hau lo. Jesuh nih keimah nih tong lak lai. Ka hna ngam colh. Hika hin Andrew cu ti a naupa Simon a kawl colh. Johan ngan pakhat hme 11 nak ah. The first thing Andrew did was Andrew nih a tuah hmasa bikmi cu ti a naupa Simon kha to find his brother Simon and tell him a ton colh le a chimh zeidah a chimh Simon chimmi cu we have found the Messiah. Messiah timi khamhtu Bawipa, siangpahrang pa ka ton tiah a chimh. Simon kha chim. Simon a chim Simon nih a si maw ti aw ka ton duh ve kha. Ka ton duh ve ti Simon nih kha a va zulh tikah cun ti Jesuh nih ti Simon John fapa na ka ton na min kan thlen a min thlen colh Simon in zei ti Cephas Peter tiah thlen colh a min thlen piak colh a min thlen piak zeihmanh a pe lo lahkhah zong a pe lo rian zong a pe lo aw Simon na ka ton lahkhah kan pek lai ziri na duh ti lo rian a fial lo na min kan thlen na a min thlen i na min kha Peter lung tiah kan thlen ti. Cucu a nikhatnak. Jesuh nih tipil petu Johan ton lio a nikhatnak bak ah Peter le oh, Andrew le Peter a ton hna i an zumh colh i nihin tiang zultu an i cang. Jesuh zultu hmasa bik zultu pahnih hna hi tipil petu Johan nih a chimmi kha an ton tikah an zumh colh. Atu ka mi nanmah zong si ah online zohmi nan si zongah Jesuh na ton rih lo si ahcun biaknak lei in Khrihfa na si si ahcun atu tiang hi khua na ruahmi khi nangmah na zum lai lo. Khua na ruat lai na zum lai lo, biakinn ah na kal lai na zum lai lo, na pum lai na zum lai lo, cheuhra cheukhat na pek lai na zum lai lo. Na vapa zaw lai na zum lai lo, na nupi zaw lai na zum lai lo. Inn na sak lai na zum lai lo nangmah lila kha. Lungretheih in thla na cam lai. Lungretheih in thla cammi pawl khi biaknak lei in si zong. Biaknak lei in si. Thlacam sullam an pem lo. Thlacam a sullam cu lungretheih in bia chim si lo, Bawipa he bia i ruah si cu. Ziah Bawipa he bia i ruahmi an lungre thei khawh. Thlacam timi sullam pem law, Bawipa he bia kan i ruah timi sullam pem law, Bawipa he bia nan ruah ti na lungre thei khawh. Bawipa he bia ruahmi ti na lungre thei khawh. Nine kan i thlacam kan timi cu Bawipa sui bia ruah si lo cu. Kan si duhmi tawk kan au so cu. Thinphannak kan tonmi kha ra hlah seh tiah. Bawipa he bia ruah, thlacam timi Bawipa he bia ruah timi na pem sia cun ziah Bawipa he bia na ruah cun lungre thei. Ziah Bawipa he bia na ruah ahcun na tha bat. Ziah Bawipa he bia na ruah ahcun cu maw ka tha bat ka hom lo na ti khawh. A thaizing cu nihnihnak. Thaizing nihnihnak cu ti Andrew le Simon nih Jesuh an zulh. An zulh tikah kha an zulhnak ah khan ti. Ahodah an ton ti si ahcun ti Philip an ton. Philip. Philip an ton tikah ti Philip timi cu an hnihnak si. Philip cu ti an ton Jesuh nih Philip kha Andrew le Peter a ton bantuk khan Philip rak ka zul a ti. Jesuh a ton cang ah Philip a thinlung aa thleng dih a zulh colh ko ti. Jesuh na ton ahcun thinlung thlen ding ah i zuam hau lo. I zuam hau lo. Jesuh na ton ahcun Khrihfa ṭha si ding ah i zuam hau lo. Ziaza ṭha ding ah i zuam hau lo. Nawl na ngai cangka in ṭhawnnak na khat ko lai. Ṭhawnnak khat. Kei zong thong ka zuk 42 ah hrin ṭhan ka co nain Jesuh ka tong lo i 92 tiang kum 20 chung thla ka cammi le kaa pummi le hla ka sakmi vialte hi a zuam bang kaa zuam. Kaa zuam tuk caah ka lungdong ve. Ka lungdong. Kum 20 a tlin hnu cun ka lungdong tuk cang i Bawipa rianṭuanmi ka zoh hna hin ka lungdong chinchin. Pastor ka zoh ah ka lungdong, evangelist ka zoh ah ka lungdong, keimah le keimah ka zoh ah ka lungdong. Lungdong. Philippines ah rawl ka vun ul i Bawipa ka ton hnu lawnglawng in aw ka ti ngaihthiam dingmi ka kawl. Ngaihthiam dingmi vialte kha Jesuh ka ton hlan ahcun lungdonghnak hmun ah ka ruah. Lungdonghnak hmun. Thluachuah ah ka hmu lo. Mi pakhat na ngaihthiam ah thluachuah na co timi ka rak thei lo. Mi pakhat na ngaihthiam ah khin misual pakhat na ngaihthiam ah khin thluachuah zeitluk na co timi ka rak thei lo. Mi pakhat ngaihthiam ning kha ka ba tuk lai, ka cei tuk lai, ka rei thei tuk lai, ka sifak lai tiah ka rak ruah i donkhamtu ah ka rak ruah. Donkhamtu ka rak ruah. Teinak hmun ah ka hmu lo. Ka hmu lo. Philip nih a vun zul ciammam i Philip nih khan a zulte pathum dang pakhatnak Andrew, pahnihnak Simon, a pathumnak kha tu Philip si. Philip nih khan Nathaniel timi kha hmuh. Nathan. Nathaniel. Palinak pa. Nathaniel hmuh tikah khan Philip kha a lung chungah khan Nathaniel zong kha Jesuh tong ve seh ti duh tuk i a va tli zok i a va chimh. Nathaniel, Nathaniel! Nathaniel zeidah? Philip nih zei ti? We have found the one Moses wrote about. Moses nih a ṭialmi pa kha ka ton cang. Moses nih a konglam a ṭialmi pa kha ka ton cang. Johan pakhatnak a hme 45. Johan pakhatnak hme 45. Philip nih Nathan kha Moses nih a kong a ṭialmi pa ka ton e. Profet pawl nih an ṭialmi an pa kha ka ton e. Amah kha Jesuh an ti tu Nazareth pa si e ka ton e tiah Nazareth pa Jesuh ka ton e tiah Nathan kha chimh. Nathan cu ani i chuak an ti. He he he. Tulio zongah Jesuh tong lomi Khrihfa pawl biaknak aa pum bikmi, aa zuam bikmi hna Jesuh timi kha zei an rel lo. Nathan zong zei rel lo. Rel lo. Cutikah Nathan nih zei ti? Ehe, Nazareth pa maw si ti aw ti. Can anything good come from there? Nazareth pa nih thil ṭha a chuahpi kho lai maw? Ka khin khi not like any good things. Kan an tial ko hi. Hi a tial tu pastor pa hi voikhat dong ka ton rih nain a kong lam ah ka chim han ka khuaruahhar. Hi a tial tu pa pastor pa hi voikhat dong ka ton rih nain hi kan zei ti hoi. The Lord, for the Lord will not cast off forever. Lamkaltu ngan pathum he 21. Jeremiah ṭah hla. Jerusalem pi a rawh lio ah Jeremiah ṭap. Zeiti? Bawipa nih ahohmanh hi a hlon lan lo. A hlot lan lo. Chikkhat te chimhrinnak a hman. Bawipa nih a kan chimhrinmi hi hlot dingah kan chimhrin lo. Amah ton dingah kan chimhrin. Bawipa ton dingah. Can anything good come from there? Nazareth pa na timi pa in zei ṭhatnak dah ra hnga? Tiah hal i Philip nih zei ti? Come and see. Ra law, hmu ve tuah, ka hmuh bak. Ra law, hmu ve tuah. Cun nan rak i pumhmi hi Jesuh ton ding ah nan rat si lo le seven rak phung chimmi a hman ma hman lo, ṭha ma ṭha lo, kan hnulei pa he ni lo ma lo lo, a chim hi zumhtlak si ma si lo, thaing ka ra ṭhan te hnga maw ti ma nan rat. Phungchimtu pa kha a thlacam mi te hna a pin ma pin lo ti te hna man an rat silo le hei thlacam mi pa hi Kawlram ra mi pa hi mi ni siabarowan ti lang mi hmantla video ah le cun ka zoh lengmang tu cu amah te ton ka duh tin man an rat keimah ton ding men man an rat silo le keimah nih ka meiksan mi Jesuh ton ding ah kei tete ka khan mi cu kei hi phung ka chim bal lo Jesuh ka ton timi tete ka khan lengmang Jesuh ka ton Jesuh ka ton Jesuh ka ton Jesuh ka ton Hmanthlak chung Jesuh cu ka tong lo eh. Hmanthlak chung Jesuh khi a mui khi ka hleh ka hleh lam lo. Europe pawl i zuk si mu. Nikum ah khan India ram ah pakhat pa nih Jesuh zuk a suai ve i kala zuk bang na suai. Kala bang na suai. Kei nih ka hal. Hi hi Jesuh si maw ti a si di. Zia keimah ka inn ah kan tarmi ha lo lo te. Na inn ah na tarmi Europe pawl ta si ti. Europe Jesuh. Kei cu kala Jesuh si a ti. A hman bak. Europe pawl nih cun anmah Europe mui lo bak in an ser. Laimi an lo lo. Ani nih kala lawh bang an tuah ve. Hmanthlak ta Jesuh ton na timh si ahcun a ruah na ruah lengmang lai na dong ko lai. Jesuh siangpahrang pa vancung peng siangpahrang thlarau in a khatmi nangmah ton dingah lam tam tuk an sialpiaktu pa Jesuh mifir in na ra kho damia in na ra kho taraung sai na ra kho na zawmtaimi miphun na ra kho na zawmtaimi bu na ra kho Kha na zawmtaih tukmi pa na ton ah khan Jesuh nawl ka ngai lai, Jesuh si tiah na zuan hnawh ahcun na chunglei kha Jesuh nih bia a chim colh lai. Cu a chim cun vawlei na zoh ahhin vawlei hi a har mi ti lo. Vawlei hi Jesuh tongmi ca pakhat hmanh har lo. Har lo. Har lo. Tulio Jesuh tong lomi hna cu tangka a um ahcun ka tei lai tiah tangka khan i bochan i Jesuh ṭhawnnak pi khan hmu kho lo. Tangka nih hin mi a hrawk, mi a remh bal lo. Jesuh nih mi a remh. Kawlram pi khi ramdang bawmh na remh lai lo, Jesuh nih a remh lai. Khrihfabu zong hi ramdang bawmh na remh lai lo, Jesuh nih a remh lai. Bible siang nih mi rem lo, rem lo, Jesuh nih rem. Bible siang ka kai ve, Bible siang ca ka zuam bik ve, zan khat ei ca ka zoh bal ve, mi tampi tei ding ah ca ka zoh, Jesuh ton ding ah ka zoh lo. Na tei maw te ka tei ka lungre thei. Mi tei tluk lungre thei mim lo. Zeiruangah kan tei mi pa nih khin tei ṭhan ding ah a zuam ve. A huat zong kan huat chiri. Huat chiri. Bible siang nih ca a zuam tuk cu ṭih a nung tuk. Huatu tam tuk an nei. Bible siang na Jesuh tongmi kha thluachuah si nain Jesuh tongmi te an kan hua lai lo maw tiah biahalnak ra voikhat siapa mi nih an in huat tukmi hi Jesuh ka ton le na ti in huat tukmi hi tiah an ka hal i ka leh mi cu tin ka leh Bawipa Pathian nih Ezekiel a auh lio ah khin Ezekiel ra tuah tiah au i Ezekiel a kal colh Ezekiel cu zumhnak in a nung lo. A zumhnak kha nawlngainak ah a hman. Ezekiel ra tuah. E. Bawipa nih zeiti kha Israel mi hna zohtu ah, cawnpiaktu ah, biachimtu ah, chimhrintu ah kan fial. Ezekiel nih Bawipa na nawl ka ngai ko lai sinan ka thiamnak zei hmanh lo ee. Na bia Pathian bia zong ka ngei lo. Ka ral zong ṭha lo. Zeihmanh le ṭhawnnak ka ngei lo. Bawipa nih zei ti? Eh, cucu foi tuk ti zeidah tuah? Na cal, cal kha phiuk na cal kha diamond ah ka ser. Nihin ni ah zumtu tampi cu Bawipa Pathian nih Ezekiel a ngan pakhat pahnih pathum pali panga nan rel i na cal kha diamond bantuk a hak dak an serpiak timi khi lung a bun rua ti an ruah. Lung si lo. Zeitluk an huat zong ah fak lo. Zeitluk an nautat zong ah fak lo. Zeitluk an sersa zong ah fak lo. Zeitluk sual lang ko zong ah fak ti lomi khi diamond su. Sobul tuk so cu. Bawipa na cal diamond ka mi kha sobul an tuk lengmang lai ti na ruah lai sobul tuk si lo. Biafang in an kah. Ezekiel misual pa, mi ṭhalo pa, Pathian minung ka si a ti. Zeitluk a sual lang ko zong ah khan ti, na cal pakhat man fak lai lo. Bawipa nih fah sak lonak ṭhawnnak a pek. Atu kan nih cu Kawlmi an kan ti cang kan lungfak colh. Kan nih hna hi kei hna vancung pennak ka rak pem hna Thailand ah kum li ka um i thongkhat zakua 86 90 tiang vancung pennak ka pem rih lo hrin ṭhannak cu thla cu ka cam thla cam kho bimi ka tel ve. Sinan Thai pawl nih phama an ti ka lungfak. Thah colh ka duh hna Thai pawl kha. Phama timi kha a fak lomi kha a fak in ka ruah. Aizawl ka va phan hoi Burma hau an ti hong tan bak ka duh. Burma hau cu a fak lo nain keimah kha ka hma um. Ka hma um caah Burma hau nih a fakter. Ezekiel cu a fak lo e ti. Kha ce ti hoi Bawipa nih Ezekiel kha bia na chim dingmi kan pek lai ti ka chim thiam lai lo ti sia ei na ei lo ti canah pek a eiter. A ei a khai Ezekiel nih ti ka khai ka ei khuaihliti a lo e ti dolh te dolh kha bia vialte na chung ka khum cang ti. Canah ei in Pathian bia khum timi cu a mak tuk. Kei zong cu nisa Bible ca ka ei ve lai. Chon ca ka ei ve lai. Rawl ka ei ti ai lo. Bawipa nih ei law ti ei. Khakha Bible ca ei ruang ah si lo nawl a ngai ruang ah si. Nawl ngai ruang. Siapa si le Ezekiel tu Bible ca ei cutluk Bawipa bia tlim nang malong ei ve ko hen nan ka tin ka ei lai lo. Minung fial mi ka tuah lai lo. Bawipa nih ei law ti ahcun ka ei lai. Nawl ngai timi cu te fialtu nawl ngai khi si. Fialtu nawl ngai. Kha kan zei ti. Cu tikah cun ti ra law na hmuh lai tiah ti Nathan cu elaw a si le cu bantuk Galilee pa Joseph fapa nih Prophet pawl an ṭialmi le Moses ṭialmi bak a si timi cu ka rak zoh ve te a ra i a vun zoh ve cu Bawipa sin Nathan cu a lung a thiang tukmi pa ka ton ti. Nathan kha a lung thiangmi rak si kha. Ni nia Khrihfa hin a lung thiangmi an tam tuk nain Bawipa an tong lo. Bawipa an tong lo. A zia ṭhami an tam tuk nain Bawipa an tong lo. Duh a nungmi an tam tuk nain Bawipa an tong lo. Nathan zong a lung thiang tukmi si Bawipa tong rih lo. Galilee zeidah chuak lai? Galilee zeidah chuak lai? A ti. A zia chiat caah si loin a ton rih lo caah Jesuh nih a lung thiang tukmi pa ka ton tiah ti. Nathan cu a lau i zeitin na ka theih khawh? Jesuh nih a theih dih ti. Atu zan mi hi Jesuh nih an theih dih in ding na zum lai maw? Na zum lo cun nawl na ngai lo si ko. Kan theih dih ti Jesuh nih. Zeitin na ka theih khawh? Tiah a ti. Jesuh nih khi ka thingkung tang na ṭhut lio kan hmuh cia dih cang ti. I saw you when you are under the tree. သစ်ပင်အောက်မှာနေတဲ့ချိန်ကလေးကတွေ့နေပြီ။အလဲနဲ့တန်နဲ့အော်ထင်ကုန်တန်ကဆွလမနကမှုချံတီအော်နေတန်နေရာဘိုင်ဆရာပါတီ you are the son of God ပထျန်ဖာပနေစီကောဟီ You are the king of Israel. Israel siangpahrang pa pen si ko cang hi. Jesuh nih zeiti Nathan thingkung tang na ummi kan hmu kan timi te zeitluk na ka zumh manh ti. Nathan Johan pakhatnak long sir ko hi mu di ne mam ri lo. Cu cu pe kan rel lo cu kan sung tuk ai. Jesuh tong lomi cu Johan ngan pakhat an rel lo. Bible ca khan kau i vancung le phan hrim lai timi khan kawl. Vancung le phan hrim lai. Na phan lai lo timi lo ti ah cu bantuk Bible ca cun a hna hnok tuk e na phan hrim lai. Ah um lo e khoi fung rak pe siavan oh Bible ca hal kan duhmi te um vancung le phan hrim lai timi khoi dah a tial ti ka thei ve lo ti zia pastor pi na sin thei ve lo ti kei cu vancung phan ka tim lo cu te. Kei cu Pathian fa si bik kaa tim cu. Vancung phanh ding ah cun he te kaa zuam bal lo. Hlan lio ka rak i zuammi hmanh kaa ngaichih tuk. Atu cu Pathian fa ka simi pei ka lungtling tuk cu. Pathian fa a kan ti cang. A khammi kan si caah. Kan sunparnak zeitluk in dah atu a lang rih lo kha. Kha a lang rih lomi kha na thi tikah ma lang lai. Na thi tikah ma lang lai silole rapture tikah ma lang lai. Silole na rianṭuannak ah nawl na ngai tikah ma lang lai. Na rianṭuannak nawl va ngai lo a lang colh lai. Lampi na tonmi pa ti hrai khat pe lo a lang colh lai. Bawipa he nan i ton caan lang colh lai. Kha kan thingkung tang kan hmuh kan timi ruang te ah na ka zum colh a ti. Bawipa Jesuh nih Nathanael cu Johan a ngan pakhat hme sawm nak ah hitin a chim. Jesus said to Nathanael, You believe because I told you I saw you under the fig tree. Thingkung tang ah kan hmuh kan ti ruang na ka zum a ti. You will see greater things than that. Khanak a ngan deuhmi pe tampi hmuhter kan duh rih cu ti. Bawipa na ton lio i na hmuhmi te lawng khin a za lo. Tampi hmuhter a kan duh rih. Si a ti, na hmu lai ti. Vancung na phan lai ti lo. Vancung phanh na fian lai ti lo. Assurance of salvation na ngah lai ti lo. Pathian fa. Ni nih biaknak lei cu theory ngan hman dih cang. Assurance of salvation, khamh fiannak, sualnak, vancung phan fiannak, zum lo na phan ko lai. Bawipa nih na sual mal ta pek dih cang. Bible chung kan hmuhmi paoh kan kawl i kan rel i mi kan chimh. Bawipa kan tong lo. Bawipa an tong lo. Kan zeitin? Thingkung tang ah na ummi kan hmuh kan timi maw na zumh colh i tluk na lung na khuaruah har Pathian fa na sin ka ti colh. Israel siangpahrang sin ka ti colh. Zo zo ti kha pali ka chim lai mu pali ti ah pakhatnak Johan a ngan pakhatnak a hme 39 ah khan you will see timi um. Cu kha si. Jesuh kha khoika dah na tlun lai tiah hal tikah ka tlunnak na hmuh te lai e ti kha. An ton hmasa bik ahcun tlunnak te tlunnak te hmuh ding an ton. Atu zan zong Jesuh na ton hmasa bik ahcun a hme te in ton khawh si ko. A tlunnak te hmuh ding ah ton a hmuh. Pahnihnak si. 46 nak ah 46 nak ah Philip nih zeiti ra law Jesuh na ton lai na hmuh ko lai e ti. Come and see. Tulio ah tutan Malaysia ka rak phanh i Bawipa na ka zaangfahmi cu Kawlram in mino a rak tlimi an tam tuk i tuhi Malaysia hin Kuala Lumpur ah hin tuhi thong som nga hmanh mino an si lai an ti. Mino thong som nga hmanh an si lai ti si. Aho ton ding an rat? Aho dah an ton duh? Kawlram in tlik thengmang tiang nan tlik tak i Malaysia nan ratmi aho dah nan ton duh? Kawlram nan ṭih ruang maw nan tlik tak sawsawh si le ton duhmi nan nei maw? Kawlram nan tlik tak hlan ah khan Jesuh tong u law Kawlram a thlengtu nan si lai nain nan ton ti lo caan nan thleng kho ti lo i nan tlik tak. Kawlram nan tlik tak hlan ah khan Jesuh tongmi si u law Kawlram nan tlik tak nak hmun khi nan phanhnak kip khi nan ceunak an hmu lai nain nan phanhnak kip kha ceunak an hmu ti lo in nan tlik tak cang. Cucu Kawlram cu nan man nan tlik tak a mui cang kan ti lai cu mui cang. Atu Malaysia nan um i tah ho ton ding nan rat? Ho nan ton duh? Kan zei ti na tan nih Jesuh a ton Jesuh nih ti na ka tong i na ka ton i thingkung tang ah na hmuh na um ning kan hmuh cia cang kan ti mi kan ti ruang te ah maw na ka zum ti. Kawlram na um lio an hmuh cia cang. Kawlram na um lio khan an hmuh cia dih cang. Atu Jesuh tong law Kawlram na um lio kan hmuh cia cang ee an ti lai. Na ton lo caah Kawlram na um lio Jesuh na ka hmu lo te na ruah lai. Thingkung tang um lio ah hmuh cia cang. Atu cu ti You will see greater things than that. Khai thingkung tang na um lio i kan hmuh kan timi nakin a ngan deuhmi tampi kan hmuh ter rih lai a ti. Greater things than that. A ngan deuhmi kan hmuhter lai. Malaysia na ratmi hi Jesuh ton in a ngan deuhmi hmuh ding ah na rat si lo le Kawlram tliktak i ram ṭha paoh zuan hnawh ding ma na rat. Malaysia na rak phanh i Jesuh na ton rih lo si ahcun ram ṭha na zuan hnawhnak kip an tong hlei lo. Zei ruangah dah ram ṭha kan timi khi hmunhma pawl khi Bawipa tontertu an si lo. Tontertu an si lo. Bawipa ton ding ahcun na umnak hmun kip khi Bawipa nan bawh ko. Malaysia zong ah kan bawh, kan bawh kha. Ka vun chim rih lai mu. Na ton te lai ee. Very truly, Johan pakhatnak hme 50. Biatak ten kan chim lai zum tuah ti. Believe me. Very truly I tell you, biatak te kan chim lai ati. You will see. Na ton dingmi kan chim lai ati. Atu thingkung tang i kan tonmi, ka tlunnak kan tonmi. Inn naa thawk lai i ti vancung innka ah hun tiang na ton lai ti. You will see heaven open. Vancung innka a hun lai. Jesuh na ton ahcun vancung innka a hun min hmu lai. Na thi hlan ah. Thi hnu i vancung phan ding kan rak ruahmi vialte kha a tlai tuk lai. Na nun lio bak ah you will see heaven open vancung ah hung lai. Kha. Khua ka cawnnak ah zei an ti siapa thawngṭha na chimmi hi vancung pennak lawng te na chimmi hi a dang zong kan chim lo kan duh e an ti. Aw sim maw ti elo zeidah dang chim na duh ti cheuhra cheukhat peknak kan chim lo kan duh an ti. Khrihfabu pawl nih zei ruangah te kan Khrihfabu ah cheuhra cheukhat a tlawm tuk i cheuhra cheukhat a pemi an tlawm tuk i cheuhra cheukhat peknak kan chim chih lo kan duh e an ti. Si tak e. Cucu nan Khrihfabu cu cheuhra cheukhat pemi tam seh ti man nan duh. Aw. Cheuhra cheukhat na pek ruangah Pathian fa na si lai lo. Cheuhra cheukhat na pek ruangah vancung na phan lai lo. Cheuhra cheukhat na pek ruangah vancung pennak na lut lai lo. Lut lai lo. Kan zei ti. Cheuhra cheukhat na pekmi cu nangmah caah na pek. Vancung phanh ding ah si lo. Na pek cang ka ti vancung innka ka hun lai i ti kan thlet hnawh lai ti. Kha. Na pekmi ma tam deuh an thlet hnawh dingmi. Oh. Cheuhra cheukhat pekmi kha vancung phanh ding ah si lo. Vancung phanh ding ah si lo. Cheuhra cheukhat na pek cang ka in ti vancung ah zoh tuah. Vancung innka ka hun lai i ti kan thlen hnawh lai ti. An thlen hnawh tikah khan ti a chiahnak na ngei na ngei lo kha. Thlet sawsawh si lo a chiahnak hau. Vancung in kan zoh le vancung in tangka an thlen hnawh le tan tangka chiahnak na ngei lai lo. Ti an thlen hnawh lai ti chiahnak pong na ngei lai lo. Kan thlen hnawh lai i a chiahnak na ngei la ngei lo. Bawipa nih kan fialmi cu a chiahnak ngeih a kan fial. Cheuhra cheukhat pemi hna khi a chiahnak ngeih a kan fial. Cheuhra cheukhat pekmi khi vancung phantak le hmah cawknak kan fial lo. Kan thlen hnawh hna lai ti. Atu Malaysia na phanhmi hi lala kha ka za lo na ti lengmang mi khi an thlen hnawhmi na theih lo caah. Keimah kha keimah tein khua ka ruatmi ka chim ta lai mu ti mu. Cheuhra cheukhat pemi hna khi vancung zoh loin an peknak hmun ah khuan an hman timi an zoh cu. An zoh i siapa phaisa voi kha hmanh kan i za lo i kan lahkhah kan i za bal lo i kan ngahmi tangka tam pah ko nain kan i za bal lo i siapa kan i za ding thla kan cam piak law ti an ka hal ke nih phaisa ngahmi za ding thlacam cu ka thiam tung lo. A cawng zong ka cawng bal lo, Bible siang zong ka cawng bal lo ee. Phaisa ngahmi hmanh za ding in thlacam timi cu ka cawng bal lo ee. Ka ti hna i, a sia, zeilawng na kan i za lo. Ti an kal kei nih, cheuhra cheukhat nan pek lo ca si lai. A si kan pe lo. Zeiruangah ti, siapa, cheuhra cheukhat kan pekmi khi A hmangtu pastor hna khi zo la an duhnak poah an hman i kan lungdong kan pe lo. America hoi hna cu tu Laimi khi biaknak an pummi khi bia bia tahchunhnak mu Cawngthia pa le Hriphi pa le Surkhua pa le Hnaring pa kha bu khat ah an um. An cheuhra cheukhat kha a vun ra i church chairman kha Hnaring pa kai. Laitlang le kuat ding si paw Hnaring le kuat. Cawngthia pa lungre thei, Surkhua pa lungre thei. Keimah ka kai ve tikah Surkhua kuat ve te le tiah ti kai ve aa bawmh cang. Church chairman kai kha an khua le cheuhra cheukhat phaisa bawmhnak kuat ding ah kai an i tim dih cang. An kai khawh lo bu aa ṭhen. Bu aa ṭhen. Zia bu nan i ṭhen ti siapa na thei lo si. Kan bu cu mu hnaring he congthia he surkhua he zophei he senthang lautu kan i pum i chera cheukhat kha anmah khua an kuat lengmang ca kan khua le phan bal lo. Curuangah kan khua le kuat ding kan ti zong ah zei an rel lo ca bu kan i ṭhen kan khuami bu. Atu cu America ahcun zeiti Congthia bu e, Zephai bu e, Aibur bu e, Khuabung bu e, Hriangpi bu e, zeiruangah chera cheukhat khua le kuat ding ah lam an sial. Curuangah zeitin nan pe lo te a man mi kha te an kuat caah aw kha Bawipa chimmi nawl nan ngai lo caah nan sifak. Zeitin ti Bawipa nih cheuhra cheukhat na pek tikah khoika dah a hman timi kha va zoh te a ti lo. Cheuhra cheukhat na pek cangka in ti na pek lang hmun na zoh lai lo, van ah na zoh lai. Na cheuhra cheukhat kha zuri pa na pek zongah van ah na zoh lai. Nuhmei na pek zongah van ah na zoh lai. Biakinn na pek zongah van ah na zoh lai. Evangelist na pek zongah van ah na zoh lai. Zeiruangah Bawipa nih cun van ah zoh u ti. Na pekmi pa zoh la ti lo. Na pekmi pa na zoh sin evangelist pa na pek lai i nungak a ngeih cang ah na lung fak lai. Chira chu ka pek evangelist pa nungak ngei man cang a sia pa ka lung a fak tuk. Na chera chu na pekmi pa nun rem ding ah Bawipa nan fial lo. Vancung zoh ding ah na zoh lai hi ti vancung innka ka hun lai. A hun lai a thlet a thlet tikah a chiahnak na ngei la ngei lo ti hoi. Keimah den khua ka ruahmi. Keimah hi Bawipa hei sin la vancung ka hung ning law hika hmai ṭhumi siapa hi thlet hnawh ning law siapa ka zoh lai chiahnak a ngei lo. Ka thlet hnga maw? Chiahnak ngei lo. Ka thlet hnga maw? Siapa kha vancung zoh lo a vak lengmang ko tin. Keimah nih ka thlet ka zoh lo nih le a rak zoh a vak lengmang ko tin. Cun na thlet hnawh lai maw cu? Chiahnak ngei lomi cu thlen hnawh lai maw? Vancung zoh law ti lawng si lo, a chiahnak zong na herh ti. Vancung zong zoh hau i a chiahnak zong ngeih hau. Cu a chiahnak zeidah si kha thluachuah cu ti a comi pa nih a co tikah a zohkhenhnak chiahnak ti zohkhenh thluachuah zohkhenh hau. Hika han zei ti vancung innka a hun tiang na hmuh thluahmah ko lai. Sifak ka si a timi vialte le tangka ka har tuk timi vialte le Malaysia um har tuk timi vialte hi vancung ka a hun mi hmu lo min su kan hmu lo. A hun lo caah si loin kan hmuh lo caah. Vancung ka a hun lo caah si loin a hun dingmi kan hmuh lo caah. Kan hmuh lo tikah a chiahnak zong kha kan thei lo. Jesuh ton lo ruangah Bawipa ton lo ruangah tuzan zan khatnak si Johan ngan pakhatnak te. We have found the Messiah an ti e ti. Bawipa kan ton. Bawipa kan hmuh an ti an ti kha. Hi Bible caan na rel i Bawipa kan hmuh ti an ti ziah kan nih kan hmuh ve lo kan ti ti atu cu ton chan a si ti lo e. Kan hnulei kum thong hnih lio ah vawlei a rat lio ah an ton i vawlei a rat lio ah ton vancung ah kai cang tu ton chan si ti lo e an ti. E si maw ti aw a si ahcun vancung kai hnu ah ton kho si ti lo maw si ti lo e si le kha Bible chung man hmuh ti Bible chung kan hmuh si le Bible kan rel to lai mu e kha Bawipa Jesuh vancung kai hnu ah Jesuh zultu hna kha Paul nih thah ding ah dawi hna. Paul nih thah ding ah dawi hna. Jerusalem ah dawi a dawi a dawi an tli lamang tli lamang tli lamang i Bawipa sin zei ti tli u ti. Thah dingah nin doih sin lehrulh hlah u tli u ti kha. Nawl na ngai sia cun thah dingah nin doih ah khan lehrulh hlah ti tli ti tlik bak ding si ko. Nan tli lai i ti Jerusalem Israel ram nan lonh hlan ah keimah nih kan khamh hna lai ti. Na tli ko lai i Bawipa nan khamh te lai. Paul nih a dawi hna i Jerusalem an lonh i Israel ram an lonh i Syria ram an va phan i Damascus an va phan ah khin Paul nih a va dawi hna Damascus ah. Damascus an phanh cangka in Paul kha Bawipa Jesuh nih a auh colh. Kha biahalnak cu nan ka vun tuah lai mu. Bawipa Jesuh vancung kai hnu ah Paul kha Bawipa Jesuh nih a auh. Biahalnak. Vancung in ma auh a pong in. Vancung in ma auh a pong in. Zeitindah kan theih khawh? Paul nih a chim. Ka hmai bang a ka auh ti. Tette khan timi cu a chimtu pa chimmi kha cohlan kha tette khan si. Vancung ah kai cang. Paul kha au. Saul, Saul ti tikah vancung in Paul nih Bawipa sin i vancung bang a ka au i van ah ka zoh i vancung bang a ka au ti lo. Ka hmai bang a ka au ti. Ka hmai bang a ka au. Asia Jesuh cu ṭum lo maw? Paul sinah ṭum lo maw? Au i mei ceunak a au i a ceu tuk caah a mit a caw kha. Paul a mit a caw i ni thum chung rawl a ul. Rawl ul i kha ni thum rawl ul i Paul kha a mit cawmi kha va vanter dingah Bawipa Jesuh nih mipa a fial. Vancung in ma fial a pong in. A va kal i Paul kha va kal hnawh law thluachuah va pe law a ti. Jesuh nih a fialmi pa nih maw Bawipa Jesuh na thei lo ma zeidah a ti mi thattu pa cu ma a mit ka vanter lai caw ko seh zultu vialte thattu pa cu a mit ka vanter a mit a vang lai kan thai lo maw Bawipa sin zei ti ka theih dih ko ti Jesuh nih a kan theih dih. Kanmah nih a kan that lai kan timi khi Jesuh nih a that lai lo a ti. A mit ka va vanter si ahcun a mit a vang ahcun a kan that dih lai lo maw ti Jesuh nih ka theih dih ko ee. Na rian cu ka nawl ngai lo va kal law thla va cam piak ko. E a ti a nawl a ngai i a va kal i Paul sinah va phan i Saul cu Saul thla kan cam Bawipa Jesuh nih a ka fial thluachuah kan pek. A mit cungin thinghreu a chuak i Paul khua a hmu. Paul thlacam piaktu pa a fialtu kha Jesuh. Vancung ma fial a pong in. Paul autu kha Jesuh. Vancung ma au a pong in. Cu hnu ah Bethlehem ah ngan pahnih pathum an va rel ṭhan hoi. Bawipa sin zeiti zohhmanh innka hram ah ka dir i kan king. Vancung in ma king innka hram in. A ka hun piakmi paoh ka lut lai ti vancung ah kan auh lai amah a lut lai dah. Bawipa Jesuh vancung kaimi cu ti van le van lei siangpahrang a simi kha pa nih a pek caah a va kaimi si. Khaka ṭhutdan ah khan a zungzal ṭhut dingin thawh ti lo dingin a va kai lo. Siangpahrang sinah a va lakmi si. Atu dah siangpahrang sinak he kan sinah ra. Paul a auh. Paul a auh. Cu hnu ah zultu 12 he vawlei cung an kalnak kip ah a kal hnawh hna. Kal hnawh hna. Cu hnu ah kha an chim i Jesuh chim ning tein mifir thongtla sifak ka si lio ah hni na ka pek angki na ka pek zun na ka pek tiah a ti hna i zeitik ah na fir zeitik ah sizung na phanh zeitik ah na zaw tiah an ti mifir mizaw sizung kalmi nan nan zomtaimi vialte khi keimah ka si kha khin vawlei ah khat hna in kan ton hna kha Jesuh nawl na ngai si ahcun na tonmi na tonmi in Jesuh nih a ka ton. Mifir in Jesuh kha mifir a si mifir hna sinah kan ton. Damia na kan ton, tanawng sa na kan ton, kan huat bikmi bu na kan ton, kan sersiat bikmi bu in a kan ton, kan thleidan bikmi miphun in a kan ton. Hmanthlak in a kan ton zong ko ai. Hmanthlak ton a si khawh timi te ka vun chim ta lai mu. Myauk kong ah kan um i kan umnak inn te ah tati kan khan. Kawlmi nih khan Laimi kha an zomhtaih tuk lio kan phan Myauk kong kha. Kan hnulei kum 30 ah khan Myauk kong ah inn kan hlan si ahcun Laimi le Laimi hlan cu an duh bak lo. Inn kan va hlan khan Balu myo le an ti Chin an duh lo. Zeiruangah Laimi cu an ti inn an hlan tikah ti minung pathum kan si an ti zarh thum ah kan minung 12 an phan ti si. An duh lo. An kan nautat. Cu lio ah thawngṭha kan chim cu an kan nautat. Cu lio ah khan Kawlmi pa kha Laimi a nautat ve. Laimi nautat i zarhpi ni kan i pummi inn hmai ah hin an kal lengmang. An i pum bal lo. An kan zoh i oh Laimi an i pum Chin i phia si khu de an ti an kan kal tak lengmang. An i pum lo. Cu a kan nautatmi pa cu nikhat cu anih kha Khrihfa an rak si nain Pathian zei an rak rel lo. An rak rel lo an si fak tuk cang i inn kha an nei nain an inn kha thluachuah an co ti lo i an inn kha a cunglei i camphiu khuhmi khi an khuh dih kho lo i a ong um. Camphiu kha ong um i ruah a sur tuk ti si. Kha ruah sur tuk i kha camphiu ong ruah sur tuk mi pa kha a nu nih khan Jesuh Khrih hmanthlak hi a tar. Cu pa cu rian a va ṭuan i zanlei 4 ah rak phan i inn ah ruah sur i inn lei a kal ruah a sur i ka cin dih ti a cin i inn ah va lut i cu Jesuh Khrih hmanthlak an tarmi hmai va phanh ah khan hmanthlak si ti lo Jesuh peace ti Jesuh si a ti. Cu hmanthlak umnak hmun ah phan Jesuh si ko ti. A zoh i Jesuh hmuh. A ṭih tuk i inn tang ah tli. Inn tang ah tli a va kai va zoh ṭhan hmanthlak si hoi. Ah, hmanthlak pe si ko hi. Cun a tlawmpal a va ṭum a rak ṭhan Jesuh si ṭhan hoi. Hmanthlak a si chel Jesuh si chel tin voi hnih hmuh. A voi thumnak a va ṭum i a va kai Jesuh si ṭhan hoi. A lau tuk cang i Jesuh a ton bal lo caah a lau tuk cang i an inn bak in ruah sur lak ah kan si kan rak tli dang tling rak thei ti lo Khrihfa dang a thei ti lo Laimi lawng a theih cang. Kan inn ah rak tli i kan inn cu rak lut. Kei kha ka um lo. Kan nu um. Sayam maw sayam maw tiah rak ti a ti. Siam maw siam maw ti. A siapa leng ah chuak ka ti a ti. Jesuh ka ton Jesuh ka ton ti a ti. Oh Jesuh te na ton ti Jesuh kan inn ka ton Jesuh kan ton thla ka cam piak lo ka ṭih tuk ka ṭih tuk ani cu Jesuh ton mi kha a ṭih tuk aa lawm lo lawm lo Jesuh ton a ṭih tuk hmanthlak pi kha Jesuh ah a can caah a ṭih atu bantukin Jesuh ton duh ah tonmi si loin hmanthlak pi Jesuh cun a ṭihmi si Jesuh ka ton e thla ka cam piak te kan nu nih thla cam piak ka hni kha pek a venhter i siapa te an cam piak ṭhan te lai tiah ti elo te tlung thaizing kha a ra zan ah Jesuh ka ton e ti khua ka na ton te ka ti hmanthlak ka ton ti oh zotu Jesuh hmanthlak ah zotu a simi kha Jesuh ah a cang cucu nangmah kha zotu na zum caah Jesuh nih khan zotu hi ta thimi si e na inn ah zeitluk na tar zong naa thleng lai lo kha a inn ah kum 30 an tar na thleng lo Zotu hi cu a thimi si e na inn ah kum 30 tar na thleng lo kum 10 na tar ahohmanh an thleng lo cu ruangah a nungmi ka simi kha na ka hmuh hau tiah an hmuhter mi si ka ti wow cu ni bak ah aa thleng i rian a kal ti lo Jesuh a nungmi ka ton hnu cun ti ka rak ṭih tukmi kha kaa ngaichih tuk ee aa thleng tu hi pastor ṭuan pastor kan ṭuan ṭi nihin tiang hi kum 30 Bible ca hi voi tam tuk rel a thimi kan inn ah kan thlai i ahohmanh an i thleng lo chikkhat te a rak nung i kaa thleng bak ti Cu na inn ah nan tarmi kha ṭha lo kan ti duhnak si loin tarmi kha zohtu bantuk in kan tarmi a thimi nih khan a kan thleng lo. Thleng lo. Chikkhat te a vun nung i ruah sul lio te a vun nung i a nungmi te a vun i cang i a tonmi nih khan a nunnak thlen dih. Kha tuzan ah u le nau hna, a fale hna mu, Jesuh kan ton an timi hi hlan lio ah kum thong hnih lio ah an tonmi te kha si ko ti man a cohlan. Sila tuzan ah te rak ka tong selaw ka cohlan lai te na tim maw? Tuzan ah hi in tong selaw te. Sile hmanthlak i na hmuhmi Jesuh in ton man na duh. Sile na nautatmi Jesuh rak si selaw te. Na sersatmi Jesuh rak si selaw te. Bu na nautatmi, bu na thleidanmi, miphun na nautatmi, miphun na thleidanmi, na zomtaihmi Muslim pa rak si selaw te. Na rianṭuannak i na sersat ding pa khi Jesuh rak si selaw te. Jesuh ka ton na ti si ahcun khan na rianṭuannak kha aa thleng dih lai. Ceunak na ceu lai. Jesuh nih a timi cu you are the light of the world. Vawlei ceunak nan si lai ee. Na ton tik lawng ah a tong lomi kha ti hna lo. Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, John han ah bia chimmi khi mi kip kha ti lo, a tonmi lawng chimh hna. You timi cu a tonmi pa kha they a ti lo. They are the light of the world a ti lo. People are the light of the world ti lo. Chains are the light of the world ti lo. You are the light of the world. A tonmi pa kha nangmah kha. An ton lai i nangmah kha vawlei ceunak na si. Na ton tikah cun na khuaruahhar tuk te lai. Khuaruahhar tuk te lai. Tuzan cu Jesuh kan ton. Johan ngan pakhatnak bak ah um. Ni ni ah Bible ca kan i put lengmang ko rel loin. Johan tu rel loin Korin te hna, Rom te hna, cangkhat cangkhan kan lak i kan rel i thawngṭha kan chim i crusade kan tuah i Jesuh kan tong lo. A tong lomi le tong lomi kha he ta kan i cawnpiak i thabat lak in. A cawnpiak tu zong thaba, an cawnpiak zong thaba ve. Kan thaba. Ton lo ahcun ceunak a ra kho lo. Vawlei ceunak na si. You are. Kha. Cun ah Bawipa nih you are an ti ahcun ceu bak. Christians are timi lo. Khrihfa pawl hi vawlei ceunak an si timi bak lo. Bak lo. Khrihfa pawl vawlei ceunak an si timi lo. You are the light of the world. Let your light shines on them. Na ceunak kha mi nih hmu hna seh. Na ton tik lawng na ceunak mi nih hmuh lai. Harnak na timi na ṭih tukmi khi Jesuh na ton ahcun ṭih lo bikmi ah cang. Tangka cu ngei lo na ṭih chinchin lai. Tangka na ngei lai mifir pa kha na ṭih chinchin lai. Tangka na ngei lai mifir pa na ṭih chinchin lai. Tangka nih cun mifir pa ṭih chinchin dah an pek. Jesuh na ton mifir kha an nun a thlen lai, na ṭih lai lo. Damia nun a thlen lai. Malaysia pi a thlengtu ding Bawipa an thlahmi si selaw atu nang kha Malaysia thlengtu ding a thlahmi si ti loin Jesuh na ton lo caah Malaysia ram ah Khrihfa a tlaumi an cang lai. Nan thei bal maw thei lo pakhat pa na ka chim i Kuala Lumpur ah Khrihfa pa kha zu a ri a ti. Zu a ri a au ciammam a ti. Au ciammam i inn cung dol in aho dah si kan thei lo an ti tisa in a toih an ti. Tisa in a toih cu zuri pa kha tisa a toih cang kan rak ka bawm law rak ka bawm law Khrihfa nan um lo maw Kawlmi nan um lo maw ti ciammam an ti. Aho man an bawm lo. Tisa toih hmanh ah khin bawmtu kan herh. Atu cu Jesuh tongmi cu ti vawlei cung harnak na tonmi vialte kha ṭih dingmi le nangmah hrawktu sel lo nangmah nun cawitu ah cang dih lai ti. Harnak na ton deuh lai, na nun aa cawi deuh lai, harnak na ton na nun aa cawi deuh lai, harnak na ton deuh lai, Bawipa Jesuh na tonmi ah na fial he Jesuh min na hmanmi kha ṭhawng deuh lai. Hi bantuk bioscope zung Times Square na kan i pum ruangah thluachuah kan co si lo cu. Si lo cu. Hi hmunhma kan remh ruangah thluachuah kan co si cu. Hmunhma a ceutertu, a remtu na si lo lawng thluachuah nan comi a lang. Hmunhma a remtu, a ceutertu, a thlengtu si loin aa bochantu na si ah khan cun na paw khim lai lo. Paw khim lai lo. Na tonmi vialte ah khin bawmtu kawl in, zohkhenhtu kawl in, na tonmi hna nih rak ka bawm seh, rak ka zohkhenh seh tiah bochannak lungthin in na kal lengmang ko ah khan cun kha hmunhma kha Nangmah thluachuah conak hmun si ti lo. Jesuh na ton ahcun na tonmi vialte thlengtu, remtu, ceutertu, Malaysia rampi thluachuah petu ah cang lai. Tulio kan nih kan Kawlmi le kan Laimi cu Malaysia ram thluachuah petu ah kan i cang ko lai nain kan thei lo i a ṭihtu ah kan i cang. Kan ṭihmi khi Jesuh kan tong lo caah si. Jesuh tong lo ṭih ding zeihmanh lo. Jesuh tong lo ṭih ding zeihmanh lo. Bawipa ton cu ti kan Johan a ngan pakhat pahnihnak hmanh phan rih lo. Ani khatnak le ani hnihnak ah zultu pali Bawipa kan ton Israel siangpahrang bak Pathian fa bak tiah an ti. Johan a ngan pahnihnak a hme pakhatnak na rel ani thumnak a ti. On the third day ti ti kha mitsur a cantermi kha ani thumnak ah a si. Johan a ngan pahnih a hme pakhat ah ti mitsur a cantermi khi a thawknak si lo ani thumnak. Ani khatnak le ani hnihnak ah zultu pahnih pahnih in a thim ah khin Bawipa kan ton an ti. A tongmi kha nihin tiang hi an nunnak ah ṭihmi zeihmanh ngei loin Bawipa han i chawn kho. Hla ning an sak pengmi ka donghter lai mu. Hi hmun ah luatnak um seh, hi hmun ah damnak um seh, hi hmun ah teinak um seh tiah kan sakmi khi hi biakinn hi maw phuah silole praise and worship kan tuah ma phuah silole na rianṭuannak ma phuah silole harnak na tonnak hmun ma phuah harnak na tonnak hmun ah hi hmun ah luatnak um seh tin harnak na tonnak hmun ah luatnak ah cang lai. Hi hmun ah ceunak um seh, na rianṭuannak kha ceunak ah cang lai. Hi hmun ah damnak um seh, na rianṭuannak damnak ah cang lai. Jesuh na ton a si ahcun, Jesuh min na hman a si ahcun, fial a hau lo Jesuh kha. Nangmah nih na hman khawh. Tizan cu donghnak a phan lai mu. Johan pakhatnak lawngte si. Thaizan ah Bawipa kan zau kan pet te lai. Jesuh ka ton tiah an timi hi ka ton ti ve dingah Bawipa na lam ah kan onmi kha ka ton ti ve loin vancung phanh kaa fian, khamh kaa fian, vanram ka phan te ko lai, hell ka tla lai lo. Ti lei tu in hmunhma kawl lei tu ah kan va kalmi Khrihfa kan rak sinak kha thluachuah vialte a kan sungtertu ah an cantermi kha tuzan ahcun Jesuh ka ton tiah an ti caah ka tong kho ve tiah na ti si ahcun ton ding ah naa timh si ahcun Jesuh na ton bak ko lai. Ton bak ko lai. Rawl ul thlacam lio a tongmi zong ton um ko lai. Ko lai. Kei cu rawl ul thlacam lio ka ton caah mu. Annih cu rawl ul thlacam lio an tonmi si lo. An ton bak ko. Ton bak ko. Khoika hmun paoh ah ton khawh si nain kan rak pem ti lo caah kei zong khoika hmun paoh ah ton khawh si ko nain ka rak pem ti lo caah ka rak ton lengmang ko nain ka pem ti lo caah rawl ul lio ah ka tonmi ka pem. Rawl ul thlacam kha Jesuh ton ding ah ka bawmtu ah a cang. Nannih zong khoika hmun paoh ah ton khawh si ko nain nan ton ko nain Jesuh nan pemh lo caah nan tonmi pa kha Jesuh ah nan ruat lo i nautat dingmi an nan ruah, thleidan dingmi an nan ruah, sersiat dingmi an nan ruah. Curuangah nan ton komi nan pemh ti lo caah rawl ul thlacam lio tatal ah tiah kan ti rawl ul thlacam tati kan khanmi si. Tuzan ah kan dir dih hna lai, hla kan sak dih hna lai. Hi hmun ah damnak um seh timi kha hmun hi hmun timi kha na phaknak kip khi maw na lak lai silole biakinn maw na lak lai. Kan phanhnak kip khi maw hi hmun ah kan ti lai silole biakinn maw kan ti lai silole thlacamnak hmun maw kan ti lai silole na phanhnak kip maw vancung pennak ah na hman lai timi te kha kan sak ṭi hna lai. Bawipa nih kan zaangfah ko seh. Hi hmunhma kan petu Bawipa min sunparnak tlung ko seh. Mino tampi zong Bawipa nih hruai ko hna seh. Tuzan ah ka hmun ah a rami kan tlawm rih nain online a zohmi, live in a zohmi, nan phanhnak kip, nan tonnak kip khi hi hmun ah Bawipa Jesuh ka tonnak hmun ah damnak um seh, ceunak um seh, teinak um seh.